Çiko desta çep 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 dana piro? He? Hen kêf weş o ke. Qey? Qey? Some dewe. Yanî? Kamcî dewa? Kamcî dewa? He, namê dewe çik o? Mirseyît. Mirseyît, bi tirkî vanê Tanırköy, hînî yo? He ya. Se bikerîme, hadi şîme. Hadi şîme, bêrê. Hele reqis kî mi de kena? Tabî. Ha, apê mi ma rê kilame vazo ma. Oo, ma ra kilame, o. Hey, gencên de. De vajî. Tewu, tewu, tewu. Hele, nare bes o. Tamam, kabul kerd, bes o. Apo. Bes o. Zaf. Nêkero, nêkero, nêkero. Nê, ti nêzana. Yanî televîzyon de kotî bîme. Televîzyon de, televîzyon biz şêr nêkerdin. Biz. Ma ta. Aa, ti diyo. Ma ta geler amîm, saet bî 5. Peki, ebe nê kinca ke to ser bikero, se vana? Ma ez xo rê, ez xo rê feqîr a, emekçîyan, ez îşçîyan xo rê. Se kena? Heq to de bo, Heq ke sima nêdo. Çik? Qise tevera xewîtîyo. Tu? Ma çi? Ma ên vana ha. Pepo. Ma çi? Tamam. O güçlü bu. Pip, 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 pip. Hop, ma de bimano. Pip, pip, pip. Haydi Çiğdemî şêro. Merhaba ma delal, Erzurum Xinis, dewa Mirseyîd derîme, Mirseyîdij. Xevera sima, xevera sima bivo, ma tarîme. Çik? Tanerköy. Tanırköy. Tanırköy. Ha, Tanırköy. Mirseyîd. Tamam. Evvel Mirseyîd. Zonê ma de vanê Mirseyîd. Ebe tirkî, ebe tirkî vano. Kam Mirseyîd? Mirseyîd, he. Ma ti ana rindeke kam a ama leyê mi de vineta? Aga, Meqbula wa. Ana rindeke kam a? Meqbula Talî. A zonê mi tirkî ser bacı. Xêr ama, sar û çimunê mi ser ama. Ha, sar çimê tu wes bê, xêr ama, sar û çimu ser ama, paynê çimanê ma do uza ra ta nika. Sare û çimê sima wes vo. Apo delal. Buyurun. No xort kam o, no ciwan kam o? No Henfî Tal o, ti xêr ama, çimo ser amê sima. Sima kul pîya xêr amê, çimo ser amê. Sima kî werte xêr de. Sima çitor ê, sima amê daha ma bîme rind. Ma zof rind îme. Ma sima dîme, Heq olî sadê ma o ke ma zof bîme rind. Amîn, Heq sima ra razî bo. Tim bêrê nîya sêrê. Înşallah, înşallah. Çimê ma daîm ro jubîn gino. Nika, daye to ra çîyê pers bikerîne. Pers ke vaze. Hata nika ti to anîya mîkrofon de, qarşîyê kamera de, televîzyon de qe qesey kerdo? Wexto ke ewk amo îta de, amê fîlm vet, fîlmcî. Vinetane. O sire nîya ti vinete? Vinetane, firneke, veyve de kî kay kerdo. Reqis kerd. He, mi vejyane tede berdane ke ez. Heve reqis kî mi de kena? Tabî. Ha, apê mi ma rê kilame vazo ma. Oo, ma ra kilame, o. Hey, gencên de. Ez to rê vajî. De vajî, de vajî. Ama çik va? Ha, kamcî ke vana? De haydi. Senêne vajî? Ha, de haydi. Kilama govende. Heya? Tabî yê govende nêvo, to ane beno, yê govende nêvo. Tamam. Ma çi vajî? Bilorne. Ha. Tew, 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 nare lê, nare, tew, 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 nare lê, nare, çavre te çav xumare lê, nare, çiqa xwe ya li kare lê, nare, weqa silav li yare lê, nare, tew, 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 lê, nare, bes o. Tamam, kabul kerd, bes o. Apo. Bes o. Zaf o. Nêkero, nêkero, nêkero. Zaf o ama. Heq to verê destu nêkero. Allah, to kî çimon ser. Nika da. Ez dernek de vineto. Gece, gece. Fotoğrafê mi tede estê. Tede kulne qatê ci bîya. Tew, fotoğraf çê. Piranê mi de estê. So kulne bibîne, vaze amka sima nîya vato, nîya ro nîya nîyo. Hesen, bira Hesen, amika to qesey kerde, ti kî eşîya pê, ti ka ra to rê honde dest kowu selam rusneme. Hesen. Selam rusne, mi rê telefon nêkerde, hêrs bende, ci ra va amê tu qey mi ra xebîr do, mi va ez nêweş ane. Hesa, Hesa. Serepsizênê sima qey mi. Hey, hey, Hesa, pîp, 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 pîp. Nika, çîyê vaj, çîyê pers bikerî şêrî. Nika apo. Vaze. Vanê ke na dewe de azevî zof yê, nika lazek say nêzewejînê. Ma lazek nêzewejînê. Owa xo ra, an jî hardê xo ra. Nika doman zaf ê, kul bêkar ê nika. Nêzewejî, hanî jû lazê Necatî yo, cor çê Ezîz de estê. Tamam. Ma se vajîme, yê ke bekar ê, çênêne, xevera sima bivo. Mir Seyîd de xort zaf yê. Ha, de haydî bimanê weşîye de. Çimo ser ame, sima lew nan to dest ra bao. Çimanê mi ser Heq kena ma gune. Pîrê xo dest ra. Xatir be sima pîyê. Qasika rindeka zanê, zê wisarî can dana ma, yanê zê welat şîrîn a. Nîyadoxê ma yê delal, ma meymanîya ma dewa Mir Seyîd de dewam kena. Nika lê ma de jû cîran esto. No cîran ma vajîme mintiqa na Xinis de zaf pîyaw de zanayîş o, êno naskerdene. Ez namê ey vajî, Necatî Eren, ma nika lê dê derîme. Apo ti xêr ama ma vajîme sifte. Teşekkür kenane. Sima kî xêr amê, çimo ser amê. Gerçekten sima ma gerçekten kerdî mutlu. Devamlı wazeme bir röportaj virazîne. Yanî dîqet kena ma zonê xo nêşkîme röportaj virajîme. Xo îfade nêkenîme. No çîyo de xirab o ma vajîme, nîyo? Zonê xo xo vîra kerdo. İşte gerçekten sıkıntıyê ma kî na wa. Avrupa de, İstanbul de, metropolü de mücadele naye kenîme. İnşallah gerçekten zonê xo tekrar payidar kenîme. Çito ke tirkî îfade kenîme, zonê xo daha xo rind wazeme ke îfade bikîme. Maalesef sıkıntıyê ma kî no. Sima kî xêr amê, çimo ser amê. Peki zonê xo musnenê domananê xo, domananê xo de zonê ma qesî kenê? Genelde tirkî qesî kenê. Qey? Ez ke doman bîyane, mi tirkî nizanîne. Ma û pîyê şima, şima de zonê xo qesî kerdêne? Zonê ma qesî kerdêne. Ez şîyêne mektebe, mi tirkî nizanîne. Di ser, hîrê ser, birinci, ikinci sınıf, ma ancak tirkî musêne. Tirkî tam nimusêne. Fakat domanê ma di ser, hîrê ser tepîya ancak, ancak tirkî musêne. Ma û pîyê ma, çevrê ma, cîrananê ma kulî zonê xo qesî kerdêne. Domanê ma ana dilîyê xo nizanê. Tirkî rindek qesî kenê, xo îfade kenê. Ma wazeme îngilizce kî zê tirkî qesî bikerê, zonê ma kî zê tirkî qesî bikerêne, xo îfade bikerê her dille. Ama zonê ma kî gerek, zonê ma kesinlikle. Aslında nika roportaj ra raver ma rê çî va? Va ke ez zamanê îta mekteb de Zaza Kolu Başkanı bîya. Halo, ma rê qesî bike. Ez 1955, 56, 1955 de falan ilkokul de bîyo, Zaza Kolu Başkanı bîyo. Çik bî, karê to çik bî? Karê mi çik bî, mektebe ra vejîyêne, domanê ke şîyêne zonê ma dî, zonê ma qesî kerdê, mi yazmış kerd, namê dîn nivîsnêne. Şîyêne öğretmenê vatê, cezalandırmış kerdêne. Gerê dîna kerdêne, hînî yo? Ha, gerê dîna kerdêne gerçekten. Çîyo de zaf xirab kerdo. Zaf acîyê de pîl bî. O mi nêkerdo aslında, öğretmenê mi ev do kerdêne. Heya. Tayê kî şarê ma, ma vacîme zonê ma ser tayê, yanî zaf ewk nêkerdo, yanî xo do tirkî ser. Pekî vatena to ya peyîne ma bijîrîme. Tekrar ez sima ra zaf teşekkür kenane, sima rind ke ameyî, sima ma doğru dürüst meyman nêkerd, ayrêk zaf üzgünane. Wazen ke sima lewê ma de vinderîne. Heq razî bo, Heq şerefê sima var kero. Wellahî sıkıntıyê ma zaf ê, acıyê ma zaf ê. Na memleketê ma gerçekten göç gureto. Çarpık ekonomik yapılanma hîn kerdo ke kapitalist üretim ilişkiler o milet ortê ma ra veto berdo, zaf zêş genc de mendê. Gencê ma çêneko nêvînenê, çênê kulî berdê İstanbul, berdê Ankara, berdê İzmir, dewa ma de her çê de. Peynîya, ez vajî peynîya qesî nîna. Peynîya qesî nîna. Wazen ke sima de daha zêde qesey bikerîne. İnşallah dolu mina. Hazirîk nîyane. Hazirîk nîyane. Gerçekten sima çimanê mi ser amê. Qotika rindeka dane, zê koyê koyê Munzurî, to bîya vîn çimo vera, zerê ma de adir a, adir a, adir a, wî. To bîya vîn çimo vera. Lajê apî. Jû çileka ma esta, tayê nas kena? Çiğdem mi? He? Çiğdem zaf nas ken. Çiğdem zaf nas ken ama Çiğdem hes ken, sima kulî xêr amê. Xêr mîyan de. Sar çiman ma ser amê. Sar çimê şima weş bê. Nika mi va ke çileka ma. Ti va ke Çiğdem. Xaftila va ke Çiğdeme. Demek ki ti zana ke a Çiğdeme çilek a. Nê, nê, çilek nîya, yanî no zurê mi nîyo. Nîyadoxê ma kî zanê. Ya çi haşa haşa. Haw wertê dewe de cêrena, verê çêvera de cêrena, her kes ra non kena top, toraq kena top. Her kes çi ano wena ya. Tanime, ta sar çiman ma ser ama, sima kulî sar çiman ma ser ama. Heq razî bo, sar çimê şima weş bê. Şikir ke sima estê, nîya amê ma toplumê ma oncenê, şikir ke sima amê nîya derdan ma, sorunanê ma dîle, ane dîle. Ti kam a? Ez kî Pîro, namê mi Husên o, Pîro Husên mi ra vanê. Çima ser, lew nan tu dest ra. Ma kî seyîd mi, Kureşan Ocağı ra me, ma kî kökenê ma Dêrsim ra amo. Çima ser, çima ser. Peki, nê kincê çeqerê tu do xo ra xêr o, çik o yanî? Ez kî awan aman cênk mi ra hêrs bî, va so kincan o değiş ki so baxçe de îşê tu esto, tayê baxçe maxçe temiz ki. Mi şan tayê baxçe maxçe kerd temiz, tayê dar mar mi budamiş kerdî. Heq to de bo, Heq kederê dest payan to medero. Peki to xanima xo ra nêva ke kamera nawo ama ez şon roportaj dan? Va, va, mi ci ra va, ay ama va, ver çê de belkî kena vana nika naye ser amê, ez tey qesey kenane. Peki ebe nê kinca ke to ser bikero, se vana? Ma ez xo rê, ez xo rê feqîr a, emekçî ya, ez îşçî ya xo rê. Se kena? Heq to de bo, Heq kederê şima medero. Nika, Pîro Husên, ewk de Îstanbul de jü dewijê na dewe esto, nas kena? Hasan Bülbül. Ya, nas ken, Hasan Bülbül. Hasan Bülbül na dewe ra hînî yo? Ya, cîranê ma o na dewe ra o. Yanî ma êdî ki rey roportaj kerd. Ya, zaf rind o, baş o. Ya kardeşim, şima kenê nêkenê, şorê, şorê Mirsey, şorê Mirsey. Heq ci ra rajî bo. Ama eme Mirsey. Xêr ame çiman ma ser ame, Heq ci ra rajî bo. Selama mi kîta dîno kulnêne esto. Heq razî bo. Ha, birayê mi Îstanbul der ê, wayê mi Îstanbul der ê, kulnê rê kîta zaf zaf selam ken. Başka? Başka der û cîran kulnî selam kenanê. Vaz ez to ra vaj. Çimanê mi ser, sarê mi ser. Ti herdîşê ki verda, hînî yo? Ya. Cem girêdana? Nê wele dewa ma de cem çin o, cem çin o, çin o, wele çin o. Cemevîyê şima çin o? Cemevîyê ma çin o dewa ma de yanî aslında gerek. Ama îta na dew de ma vajîme zîyare esta. Zîyare şehîd bîyo ke. Zîyare şehîd bîyo ke, hînî yo? Ya, şehîd bîyo ke zaf, zaf, zaf zîyare de pîl a, zaf mubarek de pîl o. Yani gerçekten îta ponc kardeş Mirsêt vanê, vanê ponc kardeş Mirsêt son wenê. Dewa ma zaf rind ama dewa ma de yapı çin o. Dewa ma de yani düzenê çin a. Yoksa dewa ma evliyalar diyarı ya. Dewa ma zaf rind a. Dewa pîl a. Dewa pîl a. Dewa ma zaf rind a. Dewa ma na çevre de en örnek dewa. Çi rind, çi rind. Heq dewa şima şima rê verdo ma vajîme. Teşekkür gerek. Heq şima star kero ma vajîme. Xiziro kal şima rê star bo. Sağ ol. Ez xatirê xo wazen. Teşekkür ger, sağ ol. Ser, sar çimê to weş bê. Heq razî bo. Nîyadoxê ma yê delalî, ma hona hona suka Erzurum de hetê Xinistê, dewunê Xinistê rîme, dewa Mirseyîd, ama tirkî de se vanê? Tanırköy. Ha, Tanerköy, nika kî muxtarê dewe leyê ma der o, xanima xo leyê ma der a. Jû kî qiskeka xo virare der a, a leyê ma der a. Ama meymana ma o girane a wa. Sifte aye rê vajîme xêr ama. Xêr mêrî bî. Xêr ama. Nê, nê. Muxtarê mi xêr amê sima, ma ve xêr sima rê, roza sima xêrê vo. Sağ olun, sima xêr amê, çimo ser amê. Sare û çimê sima wes vo. Heq rajî vo sima ra. Wa ti kî xêr ama. Xêr mîyo de vê, sima xêr amê. Xêr bivêne, wertê xêr de bimanê sima. Sağ olun. Se kena, wes a, rind a? Weşîya to, Heq to ra rajî vo. Heq to ra rajî vo. A nîya, nîya vinde, nîya vinde ke, ha, rîyê ma biwaso. Xo naskerdene de, to nas bikerîme. Namê mi Türkan a, ma kuzenê jûmîn mî, laz çênê xalanê jûmîn mî. Çêna xalê min a. Sima mordemê jûvîn rê. Evet. Zernê jûvîn ra, sima peynîye de jûvîn gurete. Waye. Sima rind kerd. Rind kerd. Heq sima cêra nêkero. Amîn. Heq ajîya ewladî sima medero. Amîn, amîn. Cumlemize Heq Teala. Türkan ama. Muxtarê, to kî nas bikerîme, ti kî xo name ke. Namê mi Husên o, Husênê lazê Îbrahîm Dilawer vanê. Husênê lazê Îbrahîm Dilawer, çima ser, sarî ser. Muxtarê dewanê. Çond serrî yo muxtar a? Ez, ano üçüncü dönem o. Maşallah, maşallah. Kuna 15 ser. 14, 15'e. Maşallah, maşallah. Dewij, ez vajî to dest rajî yê. Ma dewa ma kî rind a, cîranê ma kî rind. Ma xo rê jî rind geçim kenîme, çok şükür. Bu zaten ka ameyme, inşallah böyle de bitiririz. İnşallah. Nîya kî, nîya eve weşen ameyme, eve rinden 15 serrî yo ma telewe derîme. İnşallah na ra dima kî nîya eve weşen, eve rinden telewe de some vana ya. Birlik insan, cîran insan kî rind vî, geçim daha rind beno, daha rind derbaz beno. Ma kulî inşallah mordem jî, cîran jî, çok şükür yaramaz çî çin o. Xiravînîye ra çîyê nêvejîna. Ya. Hên nîyo? Ya. Türkan. Hên. Înso ça jûbîn rê xiravênen bikero yanî. Tabii canım. Ma kul xo xo însan jûbîn, ma kî tayê birlik ve ma kî tayê êndî. Sima ame ma zaf bî memnun gerçekten. Artık êndî varlığê ma kî cayê de belli vero, herkes bizano ke ma kî estîme. Ma estîme, ma xeylê pîyayîme. Evet. Herkes ney nîya bizano. Evet, ma zaf bî memnun gerçekten. Ma zaf bî memnun sima. Zaf. Sima ra rajî vero gerçekten. Tora kî Türkan ame. Muxtarê, nika to ra çîyê pers bikerîme. Nika ti ka na dorme hem vajîme, hurendîya hard dîyar û jîyarun o. Evet. Ya dewa ma, dewa ma ponc zîyaret estê. Van dewa Mir Seyîd, ponc Seyîd vanê. Yîne ser o tayê ma rê qesey bike. Seyîdê ma ponc tenê, ponc birayê. Birawo pîl Seyîd Golo dir, ano qarşî der o. Heya. En birawo qizik Seyîdî bîyo ke o tay sinirlî yo, genelde kul soyim dê ser. Evet, ma, o tay hêrsin o. Jîyara ma zaf mirad vêrcîya. Eya, o hêrsin o, o tay hêrsin o, ya. Jêde sono dê ser, ya. Ma genelde kusoyim dê ser. Zîyaret ma ano o kî nayetê pey dir o. Nika raya xo vara ke araba nişkîna ser o. Înşallah sima ke rêna ke amê, sonîme uza qurbana xo kenîme, ser o muhabet kenîme. Înşallah. Înşallah, evet. Îyê ke dugelu ra, îyê ke suku ra yenê tika, qirvan sare birnenê, nîyaz kenê vila, yê tedîne qewul vo. Amîn, amîn. Yê tedîne. Mured ci do, kosê de kî muredê ma bido. Înşallah, amîn, sima azevik bikero. Nika azev na dewe de xeylê estê. Xeylê estê ya. Xort zaf. Xort zaf, pardon, pardon, pardon. Xort ma zaf ve evlenmiş nîben. Înşallah bu vesileyle tay çênîk bînen evlenmiş. Înşallah, înşallah. Ez êndî muxtarem sima ra xatirê xo wazen. Heq rajî vo. Sima zof meymandarîye. Sima uza ra teşekkür, uza ra tan çiman ma ser ameyê. Ser û çimê sima wes bo. Wes bo, Xizir sima de yardim ke, ano ponc seyda mir sima de yardim kerê. Allah Allah, sima de ke. Sima amê na dew ning basmış nê topraq kerd ya, îndî şî sima her ca de rast o. Înşallah, Türkan hanım. Înşallah. Moa mi, waa mi. Înşallah her zaman kaleka sima de, sima Heq var kero. Şên kero birayê min a. Dermanî derdo, gula bîrîna min, debi debi gula min, debi. Dereza, ti xêr ama programê ma. Teşekkür ederim, sağ olasın. Siftê ma to nas bikerîme, ti kam a, xo bide naskerdene. Sima kî xêr amê, ez Ergin anî, Mîrsêdî ra anî. Soyadê to? Tabî Ergin Eren. Ergin Eren. Tabî caîz, lazê Hesen Axa yanî. Tabî ez a kelîme zaf kullanmış nêkenanî. Çima ser. Nika ma Mirseyîd derîme, dewa Mirseyîd derîme. Tirkî vanê Tanırköyü. Hînî yo? Eya. Meymanîya ma îta dewam kena. Peyê ma de ju keyo de zaf rindek aseno. Ma wazenme ewro to de qalê nê keyî bikerîme, derheqê nê keyî de qal bikerîme. No tarîxê nê keyî ma rê, siftê ma rê vaje. Tarîxê nê çêyî aşağı yukarı 140 serr a. 140 serr a. 140 serr a. Peki kam viraşto? No kalkî pîyê mi Hesen Axayî do virastenê. Ve pîyê dî jû serre tede mend ve rahmetlî bîyo. Rama Heq şo. Ve ez beşinci kuşağanê. Ve beşinci kuşağanê. Kuşağa poncînî ra. Ez beşinci kuşağanê. Tabii aşağı yukarı bir buçuk asır o ki no virasto. Yani 140. 140 serre ave amo viraştene. Eya, 140 serre. 140 serre şima teder ê yanî ma vajîme. Eya, 140 serre teder ê. Kabîle kulî îta ra ayrılmış bîya şîya. Kulî no çê ra ayrılmış bîya şîya. Kabîle kulî. Peki, hostayê nê çêyî kam o ma vajîme? Ustayê xo Ermenî ustası bî. Evet, Ermenî ustayî bî. Tamamê dew kulî îta xebitî herhalde ki. Tabii harcî nî bînayî kulî sit, hak ve kirêc ra virasto. Şit, hak ve kirêc kerdo têwerte ra. Tamamê xo harcî ci hîn virasto. Evet, hîn virasto. Peki nê kemer kot ra ardê? No kemer işte dewa ma Karek estê, Kitancî estê, ey derezayê ma, mordemê ma. Ha, uca ra ardê. Nîya yakın ma yanî pîyatî 45 dakika yanî. 3 kîlometre ray ortê ma estê, Kuloskar ve. Kitancî nêzdî ya îta ra. Eya, Kuloskar ve. Peki zerrê nê çêyî de ma vajîme, esil, esas namê xo ma vajîme qonax o, hînî yo? Eya, qonax. Eya, Aslanlı Konak, Aslanlı Konak. Ha, Aslanlı Konak zaten no. Qonaxê Aslanlı yo. Aslanlı Konak no herhalde tahmin kena ne arşîvanê dewletî de derbaz beno. Derbaz beno. Derbaz beno. Çünkü Bursa. Peki zerrê dê de çand odê estê ma vajîme? Zerrê dê de di ara salon estê, çar odê estê. Çar odê. Di are salon yanî. Di are salon. Antre yanî, antre, di tene alt üstü. Altı üstü ve çar odê tede. Çar tene odê estê. Çar odê tede. Şima kamcî ode de vindenê? Oda corên de vindenê, oda corên, oda corên de, oda ke pê ma de destê min çep ser kena yatak odası ya. Ma zaten oda pîlî pa pîya vejayê misafir odası ya. Zaten ma çê de hîrê tenî me. Nufusê şima hîrê tenî. Hîrê tenî me, ez danê xanim jî maya min a. Doman min kes çin o. Doman kes çin o. Kes çin o. Ez ikinci evlî, doman kulî lê maya xo der ê. Ha, şî tever yanî. Tever, İstanbul der ê. İstanbul der ê. İstanbul der ê, ya. Kes değil mi? Şima jumîn ra xeberî cênî? Nê. Nê, qe çand serr. Qe görüşmüş nêbenî. Aşağı yukarı 10 serr qe xeberê mi gureta. Can weşîye bo, ma vajîme. Peki ewk ser, çêverê qonax ser ma vajîme ma îşaret dî, sembol dî. Nika ma roportajê xo qedîna, şîme ê sembol boncîme. Eya. Beno? Eya, beno. Tabii, tabii. Nîyadama ma delalî, ez timatim van ke kokimê ma, pîlê ma, mo û pîyê ma, her çîyê ma yê, hurêndîya yîne serê sarê ma der o. Tenê kî yîne de qesey bikerîme, qîmetê yîne, qedrê yîne bizanîme. Teşekkür ken. Ma çi vajî ez to ra? Zanê to ke çi wazeno mi rê ey vaze. Kilame wazena, kilame vaze. Kilame nê, kilam milam çi? Kuratu ke wazena, kuratu bike. Zerê to ra ke çi yeno? Çîyê nêzan. Kilam milamu nêzan. Vaze domananê xo. Domananê xo, kulîne selamê mi ci rê esto. Dayê wî. Namê xo mi rê nêvana? Zeynel Günay. Zeynel Günay. Günay. Ya. Çima ser sarî ser. Ya. Na xanime kam a? A xanima min a. Xanima tu ya? Ya. Aye ra kî pers bikerîme, durumê daye pers. Pers ke, pers ke. Pers ke. Ya, ya. Laq kena. Ha qesey bikero. Ya, ya. Kuneka. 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 Ya, ya. Îzne da mi. Xêr ama. Xêr mîyo, to kî xêr ama, çimo ser ama. Çimê to wese bo. Ma ez van çi, ez vananê domanê mi ser o derê, selamê mi kulîne rê esto. Lewna Ankara, İstanbul, İzmir, kulî domanê ma yê tede. Lewna çimanê dîno ra, dêr, cîran, her ço ke sêr kenê kî ma ra pîlê lewna dest ra, ma ra qizik lewna çimo ra. Oh, Heqo sikir, selamî qedîyê. Nika xo nas kerdene. Ha, ez namê mi Nazlı Günay a. Nazlı Günay. Günay. Nazlı ya. He, Nazlı Günay. Nazlı ya. Vaze ke ez virende Nazlîye mo pîyê xo vêne, nika kî Nazlîye axayê xo ya. Nê, Nazlîye pîyê xo ya nê. Nê lazê sarî. Tabî gerek deger êrî nizanê. Nazlîye ma pîyê xo ya nê. Vaze Nazlîye amên mevaze. Nazlîye amên. Çîdem? Çi goyîn vana Çîdem? Ma çi zon? Yo. Ha, hên vana, vana ez Nazlîya Pîyê xo. Ma û pîyê xo yanî. Ma Nazlîya min a. Aha. Ha, vake Nazlîya min a Xizir. A ti vana çi? No 84 ser der o. Çiqaş? 84 der o. Tay 84. Ya. Nê, omrê hê nêva. Nê. Nê, nê, Heq bo. 84 o, ez kî 65 serrî yanî. Apo, ti se kerd? Apo. Ya. Ti se kerd? Qatî. 10 tenê domanî. 10 tenê doman? Heşt domanî, ponc çênê û hîrê lazê, kulî evlî. Apo. Selam kulî. Se kerd? He? Se kerd? İşte. Çîden? Nasıl? Ha, das pers kî? Ez pers kerî, nika mi ap ra vake ke apo tu zof sansî ya. Nîyajnîya mi to ra genc a. Ap beter o. Beter o? Ap beter o, lêl roj cayê de nêverdo, ap beter o. Fena o, zaf fena o. Xever dano to. Dayê, xever dano to. Başka konî. Başka konî. Gere to kena. Heq vo, Olî vo, Xizir vo, pîr vo ke a mi honde qesa vato. Ti reyna ke nîyajnîya mi rê qesû vaze. Çîyê vaze. Aha, telefonê xo dan to, mi rê tel bike. Çîden? Heya, heqet. Nê, nê, yanî zaf çetin o. Qatî? Çik? Domanê mi tevera xebetîyo. Ti? Ma çi? Ma ên vana. Pepo. Ma çi? Tamam. O güçlü bu. Pîp, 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 pîp. Hop, ma de bimano. Pîp, pîp, pîp. Haydi Çîdemî şêro. Ez xatir wazen. Çimanê mi ser. Eyvallah. Ya de destê xo mi nêdano. Vano ez hona xort o. Coka ra destê xo mi nêdano. Çê vêsayene, ha? Ax lê nûrê, lê nûrê, zelûram gula Munzurê. Ad lê nûrê, lê nûrê, çîçega verê Munzurê. Heya nîyadoxê ma rindekî, nika na dem de di çênê azebê dewa Mirseyd lê ma der ê. Nika îna de qesî keme. Hênî yo? Tamam. Çênek azeb nîya? Azeb. He? Am ki? Xêr ama? Xêr mîyan de bî. Qey hîn fekî, pê fekî cêna? Didan çinê? He? Didan çinê. Nêviraştê didanî? Ma qe nêviraştê. Hala bimisnî didan ma bivînî. He? Hala, ma to nas bikerîme. Ma, ez... Ti kam a? Eyvah, Heyder Efendi, ana cîna Hesen Bey yanî. Çiman ser, namê to bi xêr? Hayat. Hayat. Evet. Amoja Hayate. Ya. Zê Hayat weş a yanî, hînî yo? He? Tamam. Ti na dewe ra wa? Nê. Kotî ra wa? Başköy ra. Başköy ra wa? Evet. Başköy kî mintiqa îta ya, nêzdî yanî. Mintiqa îta ya, evet. Şona dewa xo yena? Ma arada sırada, senede bir. Arada sırada. Evet. Kesê şima uca esto? Çê pîyê mi tederî. Hona uca rê hînî yo? Evet. Çi rind. Şona çê pîyê xo zîyaret kena, he? Tamam. Vînena êna? Tamam. Tamam. Evet. Tamam, çik a amoj? Son. Peki na amike nas bikerîme ma nafa kî? Namê mi Gozel a. Gozel a. Hindî kî Gozel a. Ez Mirseyd ra. He, Mirseyd ra. Ya. Na dewe ra wa? Na dewe nîyo. Nê, nê, çêna Mêrgizerê ra. Ta Mêrgizer, Mêrgizer ra. Mêrgizer ra. Çêna kam ya? Çê Qem Duş ra o. Qemê Duş ra. Çiman ser. Pîyê to heyat der o? Pîyê mi merdo, rew merdo. Rama Heq şoro aslanê dina. To kî. Nika ez wazen pers bikerî. Zamanê dizî bî, Texas bî, Dallas bî. Hînî yo? Şima kamcî zaf sêr kerdinî? Ma kulî o sêr kerdin. Zaten teyne o bî o zaman. Hayat Ağacı bî, Hayat Ağacı. O kî ma sêr kerdin. O kî sêr kerdin, hînî yo? O kî sêr kerdin. Çand ser dewam kerdî. Çand ser dewam kerd? Ma 13 ser dewam kerdî. Wula haw hona hona kî dewam kerd. De. Nêqedîyo wulay. Ma endî ma nika endî dizî vecîyê ya, endî ande goş nêkunîme pa. Dizîyê teze vecîyê. Mesela? Ma dizî zaf î, mesela dizî yanî tezo izlemiş kenî. Ez vajî ti ma sêr nêkena. Şona dizîya sêr kena. He? Meyman sêr nêkena? Program ma sêr nêkena? TRT. Ma kamcî dewe ra cêreme, çerexîme? Ma ara sıra, arada sıra. Zonê ma qayîl a? Yanî weşê şima şono eke televîzyon de zonê xo goşdarî kenî? Ma tabii ki ci ra hes kenî zonê xo ra, qe înkar nêbenî ma zonê xo ra. Heq şima de bo. Amka Gozelî ti kî sêr kena programê ma? Sêr kena, problem sima sêr ken. Sêr kena, her roj sêr kena. Ya, her roj sêr kena. Ma vizêr kotî bîme? Sima vizêr Kitancê de bî. Nê, ti nêzana. Yanî televîzyon de kotî bîme? Televîzyon de, televîzyon biz seyr nêkerdin. Biz. Ma ata. Aa, ti diyo. Ma ata geler amî, saet bî 5. Ne. Weş war bi, can şima weş bo. Eke tevera, eke ma seyr kenê, se vana îta ra? Dewa Mirsêd ra. Çira weş mi, Heq çira weş bine. Rind ma sima ra kes kên, zonê ma qesî kenê, vejînê ma sa benmê. Heq razî bo. Heq şerefê şima var kero. Şikir ki seyr kenê. Ti se vana amoja heyatê? Tevera kesê to esto? Ma tevera estê, domanê mi Îstanbul der ê. Nê? Îne ra se vana? Ma selamê mi dîne rê esto. Di lacê mi uca rê. Ankara de çêna mi esta, Almanya de esta. Zaf, zaf selam kena. E, akrabê ma zaf Îstanbul de. Şima ser şikir ke estê. Şikir ke estê. Heq keder bi kulnê pîya nêdo, selamê ma kulnê rê ke esto. Heq razî bo, ez kî teşekkür şima ken. Keder bi dest şima lew ken. Zenuram gula Munzurî, ad lê nurê lê nurê, çîçega verê Munzurî. Ax lê nurê lê nurê, zenuram gula Munzurî, ad lê nurê lê nurê, çîçega verê Munzurî. Ax lê nurê lê nurê, zenuram gula Munzurî, ad lê nurê lê nurê, çîçega verê Munzurî. Ax lê nurê lê nurê, zenuram gula Munzurî, ad lê nurê lê nurê, çîçega verê Munzurî. Nika dewe de ma xeylê cêrayme, xeylê fetelîme. Çimanê ma ser. Sare û çimê sima wes bo. Ma tayê miletê ho de qesey kerd, eve zonê xo. Nika dora sima wa, ma vake ke kes nêmano, ma tedîre de qesey bikerîme. Roza sima xêre bo sima rê. Ê sima kî xêre bo. Heq razî bo. Nîya, sifte se ken, namê sima pers ken, ti kam a wa, kamîya xo ser o qesey bike, ti kam a? Namê mi Weşla wa. Çima ser, sarî ser. Peynî de mende. Ha, peynî de mende. A mende. Bimanê uza de. Vazî. Namê mi Zaranca. Zaranca. Evet. Qeqibo, qeqibo, qeqibo. Qeqibo, qeqibo, qeqibo. Namê mi Zaranca. Sare û simunê mi ser. Ma kunya de çik a? Kunya de Sêdîrîya wa. Ha? Namê to yo xêr wa? Namê mi Fatma wa. Fatma. Ay, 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 Emîna bî. Wey, nêvane ki Fatma. Fatma, Fatma. Fatma wa. Fatma çitur bî? Vinde. Kilama Fatma çitur bî? Oy Fadike, Fadike. Hadi vaze. Oy Fadike, Fadike. Rubîya veyveke. Waştê xo de isranî yo, guneka na çêneke. Destê xo bije. Waştê xo. Mewesan veng mi koto. Waştê xo de isranî yo, guneka na çêneke. Tey, tey. Ti kî namê xo vaze wa? Namê mi Sayma. Sayma. Aye ser o kilamî estê? Nê, çinê. Namê daye ser o kilam çinê ez vanî. Nê, nê, çinê. Namê to çik a wa? Namê daye Devrim a. Devrim a? A kî Devrim a. Namê to kiro? Hasan. Hesen. Mi qeda. Anîya çimê ho ya ke ha. Wê. Çilm kî pirnike ra amo. Ero çilmê to amo, bê na het. Ha, bê pirnika to pak kir. Wede, wede, sarê xo wede. Oh. Oh. Mi qeda. Fişkê ro. Ha, tamam. Ha, ano peskirê kî cêvê xo ke vinde. A peskira tu ya. Cêvê to de vindero ha. Ha. Ma peskirê kî kerd cêv. Wî, ez pers kerî. De pers ke. Nika Erzurum. Xinis. Evet. Ke va. Ya. Dewa sima. Mirseyît ke va. Ya. Çi yeno aqlê însan? Oğlum. Pê çinayê xo yeno nasbîyayene? Mirseyît ponc seyîd estê, ponc mîr estê. Ha, ey zoneme. Ponc seyîd. Ha, ey zoneme, ey zoneme. Evet. Çinayê Erzurum meşhur o, hên vazî va. We. Erzurum, mewgî xo, şîş kebabî meşhur o. Şîş kebabî? Cağ kebabî vanê, ha. Ya, ya. Ha, vanê oltu taşî. Oltu taşî xo meşhur o. Ya, tiz venî ya, oncenê kirp, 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 înanê pa. Ya. Nîyo, zaf çinayê xo meşhur o. He? Yê Erzurum. Erzurum. Her çîyê xo meşhur o. Her çîyê xo. Ya, her çîyê xo. Xanimê xo meşhur yê. Her çîyê xo. Camêrdê xo meşhur yê. Her çîyê xo meşhur o. Vay. Erzurum her çîyê xo meşhur o. Ben ne diyebilirim? Her çîyê xo meşhur o. Dalaş belgesi. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Tabii. Atamızdan yadigar, bizde ata. Ata barîyê xo meşhur o. Têdîne ez sima rê vajî. Barê xo meşhur o, ata barî. De ez se vajî, endî sima ra hêdî hêdî xatir biwajî. Selam mi Îstanbul. Duaunê xo rê selam rusna, tamam. Duayê mi Almanya der, jû Îzmir ra zaf zaf selam mi ci rê esto. Lewna çi. Na het de nîyade. Nîyade, venga ma dano. Ha. Duayê mi Îstanbul de, jû Îzmir der, jû Almanya. Zaf zaf selam mi ci rê esto. Almanya, Îstanbul, Îzmir, selam şî. Ez çêneka mi xo rê busnî. Jû çêneka mi hawa Îstanbul de, ses birayê mi hayza, di lazê mi hayza. Zaf zaf selam ken, di çênê ma Îzmir de. Birayê mi hawa Îzmir de. Kulê ra zaf zaf han dest ko selam. De selamê ma şîyê waye. Kulê mi ra zaf zaf selam ken, domanê mi Îstanbul der, maya mi uza ra lewnan dest ra, çi persen kulê mi ra zaf zaf selam ken. Çima ser sarî ser, waye bişî, ha. Ez bütün aile xo rê selam ruşnenan. Çima ser. Birayê xo lewnan dest ra. Müsaade. Ya bide, hadi müsaade biderê mi. Bimanê weşîye de. Xatir ve sima. Lê nûrê, lê nûrê, zenûran gula Munzurê, ad lê nûrê, lê nûrê, çîçega verê Munzurê. O qusirê ma de so de şile cino talî nêvigirdano go. Ma rê kena vergê ma, destê do heme kena. Dest ma sewe vergena, ay le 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 me, ay le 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 me. Estir çimon gurgurnena. Ger vono vono, çor vono, mele mame. Nêre qami va kam sa vano va acero. Lala şiya sona mi serde gecayê mine. Nîgena wez, nîgena welle bîle tu nîgena, nîgena wez, nîgena. Meymana Xizir ya tu ospara, hewnem de fetelîna. Gula ti ba gula usarîya, serem di çerexîna. Soner. Vaj Çiğdem. Mir Seyîd, çi dewa de wese vîye, dewa de şîrêne vîye. Mir Seyîd dewa de zaf rindeke bîye, ez zî kî te ra çîyê vajî. Vaze. Ê şaro ke kullî Îstanbul de ez nas ken, cîranê miletê Mir Seyîdî, Tanırköyê na mintiqa, îna rê pêronê têdîne rê selamê xo van. Ez kî. Îndî herhalde şa bîye yanî, ma dewa de ne onte yanî. Înşallah. Raştî kî zof meymandar vî, wes û war ve, ewro kî ma ra honde xatir wazeme, some tepîya yeme, tepîya çewine sima rê beme meyman. Hatan programê newe şime bimanê weşîye de. Xatir ve sima.